liberté. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages lues, sur toutes les pages blanches, pierre sans papier ou cendre, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne des rois, j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits, sur le pain blanc des journées, sur les saisons fiancées, j'écris ton nom. Sur tous mes chiffons d'azur, sur l'étang soleil moisi, sur le lac lune vivante, j'écris ton nom. Sur les champs, sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux et sur le moulin des ombres, j'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les bateaux, sur la montagne démente, j'écris ton nom. Sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur les formes scintillantes, sur les cloches des couleurs, sur la vérité physique, j'écris ton nom. Sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur les places qui débordent, j'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur mes maisons réunies, j'écris ton nom. Sur le fruit coupé en deux, du miroir et de ma chambre, sur mon lit coquille vide, j'écris ton nom. Sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées, sur sa patte maladroite, j'écris ton nom. Sur le tremplin de ma porte, sur les objets familiers, sur le flot du feu béni, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marges de la mort, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître, pour te nommer. Liberté. Sur les pentes inférieures, aussi bas que le silence d'un mort planté dans la terre, rien que ténèbres en tête, aussi monotone et sourd que l'automne dans la mare couverte de honte mat, le poison veuf de sa fleur et de ses bêtes dorées crache sa nuit sur les hommes. Première marche, la voix d'un autre. Rayon du ciel et des planètes,
la bouche imbibée de confiance, les sages veulent des fils et des fils de leurs fils jusqu'à périr d'usure. Le temps ne pèse que les fous, les bémets seuls à verdoyer, et les sages sont ridicules. Le rôle des femmes. En chantant, les servantes s'élancent pour rafraîchir la place où l'on tuait. Petites filles en poudre vite agenouillées. Leurs mains aux soupiraux de la fraîcheur sont bleues comme une expérience, un grand matin joyeux. Faites face à leurs mains les morts, faites face à leurs yeux liquides. C'est la toilette des éphémères, la dernière toilette de la vie. Les pierres descendent, disparaissent dans l'eau vaste essentielle. La dernière toilette des heures, à peine un souvenir ému, au puits tari de la vertu, aux longues absences encombrantes. Et l'on s'abandonne à la chair très tendre, au prestige de la faiblesse. Patience. Toi, ma patiente, ma patience, ma parente, gorge eau suspendue, orgue de la nuit lente, révérence cachant tous les ciels dans sa grâce, prépare à la vengeance un lit d'où je naîtrai. A fait sans tâche. La menace sous le ciel rouge venait d'en bas des mâchoires, des écailles des anneaux, d'une chaîne glissante et lourde. La vie était distribuée largement pour que la mort prît au sérieux le tribut qu'on lui payait sans compter. La mort était le dieu d'amour, et les vainqueurs dans un baiser s'évanouissaient sur leurs victimes. La pourriture avait du cœur. Pourtant, sous le ciel rouge, sous les appétits de sang, sous la famine lugubre, la caverne se ferma. La terre utile effaça les tombes creusées d'avance. Les enfants n'eurent plus peur des profondeurs maternelles. Et la bêtise et la démence et la bassesse firent place à des hommes frères des hommes ne luttant plus contre la vie, à des hommes indestructibles. Bientôt, de tous les printemps du monde, celui-ci est le plus laid. Entre toutes mes façons d'être, la confiante est la meilleure. L'herbe soulève la neige, comme la pierre d'un tombeau. Moi je dors dans la tempête, et je m'éveille les yeux clairs. Le lent, le petit temps s'achève, où toute rue devait passer, par mes plus intimes retraites, pour que je rencontre quelqu'un. Je n'entends pas parler les monstres, je les connais, ils ont tout dit. Je ne vois que les beaux visages, les bons visages sûrs d'eux-mêmes, sûrs de ruiner bientôt leur maître.
la halte des heures. Immense maudit doucement, grand soleil, les volets fermés, un grand navire au fil de l'eau, ses voiles partageant le vent. Bouche bien faite pour cacher une autre bouche et le serment de ne rien dire qu'à deux voix du secret qui raye la nuit. Seul rêve des innocents, un seul murmure, un seul matin, les saisons à l'unisson, colorant de neige et de feu, une foule enfin réunie. Dimanche après-midi, s'enlaçaient les domaines voûtés d'une aurore grise dans un pays gris, sans passion, timide. S'enlaçaient les cieux implacables, les mers interdites, les terres stériles. S'enlaçaient les galops inlassables de chevaux maigres, les rues où les voitures ne passaient plus, les chiens et les chats mourants. S'auréolaient de pâleur charmante les femmes, les enfants et les malades au sens limpide. S'auréolaient les apparences, les jours sans fin, jours sans lumière, les nuits absurdes. S'auréolait l'espoir d'une neige définitive, marquant au front la haine. S'épaississaient les astres, s'amincissaient les lèvres, s'élargissaient les fronts comme des tables inutiles. Se courbaient les sommets accessibles, s'adoucissaient les plus fades tourments, se plaisait la nature à ne jouer qu'un rôle. Se répondaient les muets, s'écoutaient les sourds, se regardaient les aveugles. Dans ces domaines confondus où même les larmes n'avaient plus que des miroirs boueux, dans ce pays éternel qui mêlait les pays futurs, dans ce pays où le soleil allait secouer ses cendres. Douter du crime. Une seule corde, une seule torche, un seul homme étrangla 10 hommes, brûla un village, avila un peuple. La douce chatte installée dans le lit, comme une perle dans sa coquille, la douce chatte a mangé ses petits. Couvre-feu. Que voulez-vous, la porte était gardée. Que voulez-vous, nous étions enfermés. Que voulez-vous, la rue était barrée. Que voulez-vous, la ville était matée. Que voulez-vous, il était affamé. Que voulez-vous, nous étions désarmés. Que voulez-vous, la nuit était tombée. Que voulez-vous, nous nous sommes aimés. Dressé par la famine. Dressé par la famine, l'enfant répond toujours je mange. Viens-tu, je mange. Dors-tu, je mange. Un loup,
La bonne neige, le ciel noir, les branches mortes, la détresse de la forêt pleine de pièges, honte à la bête pour chasser, la fuite en flèche dans le cœur, les traces d'une proie atroce, hardi ou loup et c'est toujours, le plus beau loup et c'est toujours, le dernier vivant que menace la masse absolue de la mort. Un loup. Le jour m'étonne et la nuit m'a fait peur. L'été me hante et l'hiver me poursuit. Un animal sur la neige a posé ses pattes sur le sable ou dans le bout, ses pattes venues de plus loin que mes pas, sur une piste où la mort a les empreintes de la vie. Du dehors, la nuit, le froid, la solitude, on m'enferma soigneusement, mais les branches cherchaient leur voie dans la prison. Autour de moi l'herbe trouva le ciel, on verrouilla le ciel, ma prison s'écroula. Le froid vivant, le froid brûlant, m'eut bien en main. Du dedans. Premier commandement du vent, la pluie enveloppe le jour, premier signal d'avoir à tendre, la voile claire à nos yeux. Au front d'une seule maison, au flanc de la muraille tendre, au sein d'une serre endormie, nous fixons un feu velouté. Dehors la terre se dégrade, dehors la tanière des morts, s'écroule l'église dans la boue, une rose écorchée et bleuie. La dernière nuit. Ce petit monde meurtrier est orienté vers l'innocent, lui ôte le pain et la bouche et donne sa maison au feu, lui prend sa veste et ses souliers, lui prend son temps et ses enfants. Ce petit monde meurtrier confond les morts et les vivants, blanchit le bougre si les traîtres transforment la parole en bruit. Merci minuit, douce fusil, rende la paix à l'innocent, et c'est tout foule d'enterrer sa chair sanglante et son ciel noir, et c'est tout foule de comprendre la faiblesse des meurtriers. Le prodige serait une légère poussée contre le mur. Ce serait de pouvoir secouer cette poussière. Ce serait d'être unis. Ils avaient mis à vif ses mains courbées son dos,
Ils avaient creusé un trou dans sa tête. Et pour mourir, il avait dû souffrir toute sa vie. Beauté créée pour les heureux, beauté tu cours un grand danger. Ces mains croisées sur tes genoux sont les outils d'un assassin. Cette bouche chantant très haut sert de sébile aux mendiants. Et cette coupe de lait pur devient le sein d'une putain. Les pauvres ramassaient leur pain dans le ruisseau. Leur regard courait la lumière, et ils n'avaient plus peur la nuit. Très faibles, leur faiblesse les faisait sourire. Dans le fond de leur ombre, ils emportaient leur corps. Ils ne souriaient plus qu'à travers leur détresse. Ils ne se servaient plus que d'un langage intime, et j'entendais parler doucement, prudemment, d'un ancien espoir grand comme la main. J'entendais calculer les dimensions multipliées de la feuille d'automne, la fonte de la vague au sein de la mer calme. J'entendais calculer les dimensions multipliées de la force future. Je suis né derrière une façade affreuse. J'ai mangé, j'ai ri, j'ai rêvé, j'ai eu honte. J'ai vécu comme une ombre et pourtant j'ai su chanter le soleil. Le soleil entier, celui qui respire, dans chaque poitrine et dans tous les yeux, la goutte de candeur qui lui après les larmes. Nous jetons le fagot des ténèbres au feu. Nous brisons les serrures rouillées de l'injustice. Des hommes vont venir qui n'ont plus peur d'eux-mêmes, car ils sont sûrs de tous les hommes, car l'ennemi à figure d'homme disparaît. L'âne, il va sous un soleil de foin, et son regard est un chemin où marche un âne. Aucun secret, tout m'échappe. Aucun secret, tout m'échappe. Puis l'exil dans les ténèbres, les yeux purs, la tête inerte.
quoi penses-tu? Je pense au premier baiser que je te donnerai. Baiser semblable aux paroles du rêveur, vous êtes au service des forces inventées. Rue de petites amours, les murs finissent en nuit noire. J'aime et mes rideaux sont blancs. Sans éclat et douce à son nid, elle apparaît dans un sourire. Le 21 du mois de juin 1906, à midi, tu m'as donné la vie. Tu dis facile, ce qui est facile, c'est la fidélité. Il faut la voir au dur soleil gravé d'orages inaccessibles. Il faut la voir en pleine nuit. Il faut la voir quand elle est seule. Façon de parler, façon de voir. Je me lève, je suis jeune. Quand je me couche, le soir je suis vieux. Je vais mourir dans la nuit. On m'enterrera demain. Et pourtant, le matin je suis jeune. Mes vêtements plus légers, mon corps plus apparent. Mes yeux plus clairs font le monde plus léger, plus apparent, plus clair. Une meilleure circulation. Ce matin, à 6 heures, l'air est pâle. Le soleil absolument blanc et plat. Un seul mur devant un immense horizon me donne l'idée de l'espace. Un seul mur dans lequel s'ouvre à peine une fenêtre, comme une petite plante bleue cueillie dans l'eau et réconciliée avec le soleil. Nous sommes en juin, la fête est dans tout son éclat. La nudité première, gracielle et satinée, entre dans ma chambre. L'été est simple, il faut se confier à l'été. Tout s'élance et s'envole et s'allume. Chaque matin, baigné, la fleur garde sa force. Une main d'arbre dans un gant d'herbe, sa force et sa fraîcheur. Des grappes de rosée glaciale, toujours la même. Chaque matin, baigné, la fleur ne pâlit pas, et la feuille reste verte. La lumière paraît s'éprendre, s'inspirer de la verdure ardente, de la fleur odorante. Feuille ancienne, fleur nouvelle et fleur d'hier, espoir et rapide proie. La fleur
qui a été belle comme un enfant et livrée au soleil comme le bois aux flammes. Il y a plus de rapport entre l'arbre et la fleur qu'entre l'os et la chair, qu'entre la rainette et la truite. Plus de rapport entre la fleur et la flamme qu'entre le couteau et la scie. Entre la beauté des enfants et le beau temps que je reçois chez moi, j'intercale une prière. Bel été, ouvre l'œil sur moi, jusqu'au soir. Car, image en image, tout s'est écoulé. Le jour a déjà pris la mesure de la vie et l'accent monotone du soleil utile. Hasard noir des voyages, parfaitement éveillée et très belle, a-t-elle le pain qu'il lui faut? Elle n'a que sa beauté, cet éclat perché haut comme une étoile seule, pourtant la terre est là. Pour voir la terre, il faut voir l'homme et ses enfants hors d'âge. Nul n'a de nom ni d'empire. Ô ma muette désolée, le chasseur ivre prend ta place, contemplant le souverain maître. Il s'engourdit, assis prolongeait sa prunelle. Pour lui maintenant le monde est couché. Et sous les couvertures dures de la terre, la vie est pleine comme un œuf, d'un bouquet d'ombre coloré ombre formé et mûre, et de jolis yeux puriens des langues tirées. Oh ma sœur, mon bel aimant, je te garde le soleil, le bel espoir du soleil, je te réchaufferai, je te désaltérerai. La clarté perce les murs, la clarté perce tes yeux. Tu vas voir et tu vivras.
caresses d'or, nos vagues lustrées, nos corps confondus, le temps transparent, nous concevrons le bonheur dans le plus grand des miroirs. Plaisir du premier printemps. Plaisir du premier printemps. Pierre propre de l'enfance. Caresse aux jointures fines. J'inventerai la sagesse. À peine éclairé, je rêve. Poursuite. Une poursuite à travers les salles obscures d'un château rose ou bleu. Nuit brillante entre les colonnes, nuit rayonnante entre les lampes d'or. Tout est permis à la nuit. Serais-je celui qui tue ou celui qui est tué? En dépit de l'âge, de loin en loin les nouvelles du passé, la bonne clé de la cage. Le sort, dès qu'il abandonnait au sommeil, un voyou toujours le même, dans une rue déserte, et puis un revolver sur son cœur. Et le temps s'arrêtait. Il ne s'y habitua jamais. Comme une bête domestique, dans la haute forêt, une voix sans écho mêle. Diable dindon, j'ai rabattu les ailes de l'amour, tiré le drap sur un corps lourd de sang. Autour de moi je suis fort, je suis nu. Je parle haut, je vois clair et je flambe. Retraite. Je sens l'espace s'abolir et le temps croître en tous sens. Notre
notre nuit meilleure que nos jours. Le jour revient, le jour est maintenant partout. Le terre s'ouvre et glisse et meurt et disparaît. Mais déjà les vivants ont accepté leur sort. Dans l'épaisseur de l'homme, une étoile s'éteint, et la femme soulève son enfant de plomb. Le palais de la mer s'adresse dans l'azur. Aujourd'hui comme hier la lande aux cloches pâles, la main sans avenir l'oiseau de nul présage, les robes, les maisons bien fermées à l'amour, la route monotone sous les pieds des pauvres. Le soleil n'est pas loin et toi qui dors encore, tu montes lentement menant ton dernier rêve vers l'assouvissement de l'espace et ton sein est semblable à la terre au grain qui germera, très précise fontaine de nécessité. Nous reverrons ton soir, nous reverrons ta nuit, tout sera de nouveau teinté de nudité. La lumière perdra ses feuilles sur ton front, tout sera recouvert de tes légers secrets, et le sommeil vivra sans fin jusqu'au matin. Médieuse, la rose et la pluie, la vague, la barque, la reine servante, médieuse, la perle, la terre, perle refusée, terre consentante, le départ entre deux feux, le voyage sans chemin, d'un houille en une autre houille, le retour entre les mains, de la plus fine des reines, que même le froid mûrit. Ma fille, la papillonne, tu prends la forme de la coupe où tu bois, où se reflètent tes ailes. L'oreille du taureau à la fenêtre, et la lumière d'aujourd'hui, le prisme de la force, sur la paille du vaincu, sur l'or du pauvre, sur la table, au niveau du vin dans la bouteille, l'œil qui saisit la bouche et l'embrasse, et regarde, il fait beau. Et regarde aussi en le laboureur sanglant, le taureau, le beau taureau lourd de désastre. Et regarde, il fait beau. Sous le ciel de la bouche ouverte à l'amour, un nuage lourd qui soutient le soleil, le son du laboureur, le pain des noces, le drapeau du taureau que le vent tend comme une épée. L'horizon droit, je porte un panier de mauvais réveil, oubli du repos aux fenêtres sévères, la forme du corps, la forme sans phare, et les mains bornées, les folles déchues. Je porte des mains à cueillir décembre, pour m'en ressasier, j'écris mon chagrin, à faire hurler avec moi les sourds, et les prisonniers que le jour insulte. Matin sans désir, matin sans journée, sous la bouche affreuse, un feu qui s'éteint. Il faudra passer les arches détruites du soleil d'hier qui nie l'espace. Salir d'un pas lourd les sons de l'azur, ternir d'un regard les empreintes d'or, et les blés du cœur couchés dans le bout, gagner sur mon ombre au fond de l'ennui.
Un autre matin aussi désolé. Derniers instants. Bois meurtri, bois perdu d'un voyage en hiver. Navire où la neige prend pied. Bois d'asile, bois mort sans espoir, je rêve de la mer au miroir crevé. Un grand moment d'eau froide a saisi les noyés. La foule de mon corps en souffre. Je m'affaiblis, je me disperse. J'avoue ma vie, j'avoue ma mort, j'avoue autrui. La main, le cœur, le lion, l'oiseau. Main dominée par le cœur, cœur dominé par le lion, lion dominé par l'oiseau. L'oiseau qui efface un nuage, le lion que le désert grise, le cœur que la mort habite, la main refermée en vain. Pour qu'un secours tout m'échappe, je vois ce qui disparaît, je comprends que je n'ai rien. Et je m'imagine à peine, entre les murs une absence, puis l'exil dans les ténèbres, les yeux purs, la tête inerte.